じゃあさ、マハラジいらっしゃいましたよ。あ、そうですか。カビチャンドラマハラジ。おはようございまおはようごす。ざいます。I had trouble finding the link to. What verse are you on? 今日は Where are you? What sloka? 23節、24節。 24、24 chapter 3, canto 9, text 24, Which canto? canto 9, Chapter what? 3. Okay, got it. Need you yon. 29。from 24から29。Starting need you yon? 23から20。23からです。I finished 23. Okay. You were reading the word for which verse? Word to word, I didn't read. Just shloka and translation. Okay. So what are we on now? 24. 勝利お願いします。あと。 Somena yajayam viram graham somasya chagarit asoma por apyasvinos chavana swena tejasa. Chavanamuni, by his own power, enabled King Saryati to perform the Soma Yagya. The Muni offered a full pot of Soma Ras to the Ashvini Kumaras, although they were unfit to drink it. 翻訳。サバナムニは自分の力でシャヤティ王にソーマヤギャを行った。アシュビニクマラたちはソーマラサを飲むにはふさわしくなかったが、ムニは彼らに壺いっぱいに振る舞った。Antum tam adadeva drum sajo manur amarshita savajram stambayam asa bhargava. King Indra, being perturbed by an anger, wanted to kill Chavana Muni. Therefore, he impetuously took up his thunderbolt. But Chavana Muni, by his powers, paralyzed Indra's arm that held the thunderbolt. これなんて読むんですか？狼の狼狽。狼狽して怒りに燃えた王インドラはシャバナムニを殺そうと大急ぎで自分の雷電を取り上げた。しかしシャバナムニは強い力で雷電を持つインドラの腕を麻痺させた。Anvajanam statat sarve grayam somasya chasvino Vishajaviti tat purvam soma hutya bahiskrito. Although the Ashvini Kumaras were only physicians and were therefore excluded from drinking somaras and sacrifices, the demigods allowed them to drink it from now on. アシュリニクマーラたちは唯一の医師であるため、儀式でソーマラサを飲むことを控えていたが、神々は今後彼らがそれを飲むことに同意した。Uttanabir anavarto buri shena tichayo saryater abhavan putra anartad revito bhavat. King Saryati begot three sons named Uttanabarhi, Anarta, and Burishena. From Anarta came a son named Revata.
チャヤティ王は3人の息子をウッターナバルヒ、アーナルタ、ブーイシェーナと名付けた。そしてアナルタからレーバタという名の息子が生まれた。Sontak Samudre Nagirim Vinirmaya Kushastalam Astito Bhunkta Visayan Anartad Din Arindama Tasya Putra Shatam Jage Kukudmi Jestam Uttamam. O Maharaj Parikshit, subduer of enemies, this Revata constructed a kingdom known as Kushastali in the depths of the ocean. There he lived and ruled such tracts of land as Anarta, etc. He had 100 very nice sons, of whom the eldest was Kakudmi. マハラージャ・パリクシテ、敵の征服者であるこのレーバタは、海の底深くにクシャスタリーとして知られる王国を作った。彼はそこに住み、アーナルタなどのような広大な土地を支配した。彼には100人の素晴らしい息子がいて、カクドミはその長男であった。So, you've probably heard of, what they claim that was an ancient civilization named Atlantis that was under the ocean. Some people claim it was there, other people say it was just imaginary. クレームって、クレームをするってクレームですか？ They say there's all kinds of stories, there's movies, the Aquaman, that came from Atlantis, is a civilization under the water that somehow got destroyed a long time ago. その映画とかアクアマンとか近代でなんか言われてるその映画とかあれですか、ムービーか、それはなんかそういうふうにやってるけど、もともとはなんか地下世界のそういう神秘力ですかね。Anyway, here it says he had a kingdom that was in the ocean. People. Everything is in the Bhagavatam. そのバガバタムではその王様がその、海を支配し、わかんないな。If you preach it, to university, people will ask you, do you believe in this? Do you believe in that? We know all these things. We know life on so many planets. We know all kinds of things. We believe in everything. We're Krishna's unlimited. 今、現代社会のその教育では、その天文学なんでしょうね。で、惑星のことについてまだ知られてないことがあるんですが、で、我々はそれをみんな知ってると。で、クリシュナはすべての源で、それらのことを全部全知なわけです。Okay. Kakudmi Revatim Kanyam Swam Adaya Vibun Gata Kutrya Varam Prastum Brahmalokam Apavitam. Taking his own daughter Revati, Kakudmi went to Lord Brahma in Brahmaloka, which is transcendental to the three modes of material nature, and inquired about a husband for her. 勝利お願いします。カクドミは娘のレーバティを連れて、物質自然の三様式を超越したブラフマローカーにいる主ブラフマーのところに行った。そして娘に主人をくださいとお願いをした。It appears that Brahmaloka, the abode of Lord Brahma, is also transcendental above the three modes of material nature. 主ブラフマーの住居であるブラフマローカも物質自然の三様式を超越していることが伺えます。アパーブリット。Only goodness. So the king was so powerful that even though he was an earthly king, he could go to Brahmaloka. 王様は力強いので、ブラマローカまで行くことができます。It wasn't by
space shuttle that he went, by rocket ship. They had mystic power. まあそれは神秘力によるもので、ロケットとかで行くわけではない。I think we better read another verse also. Right. Avartamane Gandharve Stito Labda Chanam Tad Anta Ajam Anamya Swabi Prayam Nya Vedayat. Lord Brahma was engaged in hearing performances by the Gandharvas and had not a moment to talk with him. Therefore he waited, and at the end of the musical performance, he offered his obeisance to Lord Brahma and submitted his long-standing desire. 翻訳読みます。カクドミーがそこに到着したとき、主ブラフマーはガンダルバたちの奏でる音楽に聞き入って、彼と話す一瞬も持ち合わせていなかった。そこでカクドミーは待ち、音楽の演奏が終わるときに主ブラフマーに礼を捧げた。そして彼の長年の望みを伝えた。Touch Shrutva Bhagavan Brahma Prahasyatam Uvachaha Aho Rajam Nirudaste Kalena Ridiye Kritaha. After hearing his words, the Lord Brahma, who is most powerful, laughed loudly and said to Kakudmi, O king, all these whom you have decided within the core of your heart to accept as your son-in-law have passed away in the course of time. カクドミーの言葉を聞いた最強の主ブラフマンは大声で笑って彼に言った。王よ、あなたが心の底で義理の息子として受け入れると決めていた者たちが皆、時の流れとともに他界してしまった。That's because on Lord Brahma's planet, the time is much different than Earth. Much different. まあそれはブラマーの惑星はこう時間の概念じゃねえわ。時間の進み方が全く違うので、まあそういうことが起こると。Lord Brahma, one day is 1,000 yuga cycles. ブラマの一日は1000ユガサイクルです。That means Kali Yuga, Dwarpa Yuga, Treta Yuga, and Satya Yuga, which is a couple million years, and then 1,000 times. That's 12 hours for Lord Brahma. まあですから、サチャトレタ、ドバパリユガが1000回で、ブラマーの12時間になります。So this king was just waiting a few minutes, but he was in Lord Brahma's time, so that the earth was, completely changed. All the people he was thinking could marry his daughter, gone, and nobody even remembers them. Everything's finished. まあ、王は少し待ったわけですが、ブラマーの時間ではとても長い時間だったので、いろんなものが変化してしまった。So this is just, some example of the differences in different planets. Much これは different. 惑星によって、まあ、それぞれ、違う、働きが違う、時間の進み方が違う。So what we think very significant are, now everybody's all happy. The year is finished. As if it's going to change. Why should everything change just because it's January 1st? まあ、我々は、まあ、今、普通は、ハッピータイムで、1年が終わるときで、その区切りの時なので、まあ、なぜそうかっていうと、まあ、すべてが変わる年だから、まあ、みんな喜んで。But anyway, omedetou gozaimasu. Right? We want to learn from the previous year and try to get better all the time, but every day is a new year. まあ、我々は過去から学ぶことができると、毎日が新しい年であると。Okay, so next verse. This is a long story, right? No purport. Tat putra potra naptri tanam gochani cha na shinmuke kalo biyatas trimava chatur yuga vikalpitaha. 27 Chatur Yugas have already passed.
those upon whom you may have decided are now gone. So are their sons, grandsons, and other descendants, and you cannot even hear about their names. So much. Haribo? 通訳、あれはい、ごめんなさい。鳥はい、27のチャトリヨガがすでに終わった。あなたが心に決めていた者たちも、その息子や孫、その他の子孫たちももういない。彼らの名前を耳にすることさえできないのだ。During Lord Brahma's day, 14 Manus, or 1,000 Mahayugas, passed away. Brahma informed King Kakudmi that 27 Mahayugas, each consisting of 4 periods of Satya, Treta, kings and other great personalities born in those yugas, had now departed from memory into obscurity. This is the way of time as it moves. どうぞ。はい。シューブラフマーの昼の間に14のマヌ、すなわち1000のマハーユガが経過します。サティア、ドレータ、ドバーパラ、カリの4つの期間で構成されているマハーユガはすでに27過ぎてしまったことをブラフマンはカクドミ王に伝えたのです。これらのユガの間に誕生した王や偉大な人物たちは皆、今や記憶からも消えた無名の存在になってしまいました。このようにして過去、現在、未来と時が巡るのです。So a few more come. Time is relative to different living entities, they have different lifespans. まあ、時間はレレティブって影響。時間はそのすべての生命体に及ぼす。レレティブって For the regular demigods, you know, 神々に one day on Earth is, one day for the regular demigods is 6 months on Earth. まあ、神々の一日はこの世界の6ヶ月です。They live much longer. まあ、ずっと長く生きれるわけ。But still, it's relative, and to them it doesn't seem, you know, seems the same way at times seems to us. まあ、ですから時間の進み方が違うと。But even for us, it's time is relative to how we perceive it. レレティブって何ですか？相対的。Everybody's heard of Einstein's theory of relativity. 我々にとって時間は相対的です。アインシュタインの相対理論。So he explained that in a simple way. アインシュタインは相対理論を簡単に説明しました。I think all of us have experienced. まあ、そういったものを経験しているわけです。That if you're doing something we really like, time seems to go by very quickly. まあ、好きなことをやってると時間はすぐに過ぎてしまう。And if something we don't like, then it goes very slow. 嫌なことをやってると時間はゆっくり、なかなか進まない。So if we're doing something we like, oh, that's over already, you know. まあ、好きなことをやってると、時間はもう過ぎてしまったと感じるわけ。Like boy and girl are out having a good time, and all of a sudden they realize it's 2 o'clock in the morning or something. They're supposed to be home. Things まあ、 like 家 that. で男女が仲良くしてると、もう、2時になってしまったと。But if it's something you don't like you just have to wait in line or something, then it seems like a long time, even though it may be not very long.
まあ、待ってる嫌なこととかで待ってるときは、短い時間でも長く感じてしまいます。So the point is, no matter what type of body you have, we have to これは utilize. 相対理論をまあ、ですから、 We こ want れら to, は it seems like a long time, even though it may be not very long. We まあ、そ want れ to は待 utilize って it. る嫌なこととかで待ってるときは、短い時間でも長く感じてしまいます。We want to utilize our time. まあ、我々はその体の、種類によって時間の感じ方が違うと。We want to utilize the time for Krishna service. で、我々はこの時間というものをクリシュナへの奉仕のために使う。We don't know how long we had to live, see. まあ、どれほど自分が長く生きれるかは、それは未知数です。So devotee just wants to be busy serving Krishna, so there's no time for Maya. まあ、献身者というものは、献身奉仕に忙しくて、マーヤの時間がないと。Just like the materialists, they're busy serving Maya, they don't have time for Krishna. 逆に物質主義者は、とても物質的な活動に忙しくて、クリシュナに奉仕をする時間がない。時間がない。そう言います。時間がない。いや、時間がない。From a book. We say to read the Bhagavad Gita, they don't have time. Maya is keeping them very busy. まあ、バガバディギター読んでくださいと言うと、その時間がないと。マーヤでとても忙しいんだということです。So a devotee, when Maya comes, he says, I don't have time. I'm busy. Chant Hare Krishna now. I have to cook for Krishna. まあ、献身者にとっては、マーヤが来たときは、私はそのマーヤをする時間がないと。まあ、料理したり、さまざまな奉仕で、その時間がなりませんと。We want to organize our life. まあ、そのように自分の人生を作り上げていきたいと思っているわけです。Simple. That's why Bhakti Yoga, we can engage all the senses. We can engage all the time and just doing ordinary things would seem ordinary to other people, but offering for Krishna, then it's Bhakti Yoga. まあ、ですから、バクティヨガは感覚や時間をクリシュナ奉仕のために使うと。まあ、普通の人々がしているように我々も料理したりするんですが、クリシュナのためにすることでそれはバクティヨガとなります。So if you see a devotee cleaning the house or taking care of their child, looks the same as an ordinary person doing the same thing. まあ、献身者も家をきれいにしたり、子供を扱ったりすると。まあ、見た目は普通の人と同じわけです。Are working in an office, but it's different because they're offering the results to Krishna. まあ、会社に行ったり、しかし、その結果をクリシュナに捧げると。ですからそこには違いがあります。So can we read more? Do you have translations? Since we're in the middle of a story. 翻訳の続きお願いします。Dadgacha Deva Devam Sho Baladevo Mahabalaha Kanya Ratnam Idam Rajan Nada Ratnaya Dehibo. O king, leave here and offer your daughter to Lord Baladev, who is still present. He is most powerful. Indeed, he is the Supreme Personality of Godhead, whose plenary portion is Lord Vishnu. Your daughter is fit to be given to him in charity. 王よ、ここで離れてまた現存している主バラデーバに娘を差し出せなさい。バラデーバは最強で、実際には思考人格心であり、その一部は主ビシュヌである。あなたの娘は主に施すのが適している。That is very nice, and we all know Lord Balaram, right? バララマ知ってますよね。I hope we all know Balaram. Nityananda is Balaram.
Jagannath, Balaram, and Subhadra. ニッチャナンダ・バララーマとして現れた。バララーマはニッチャナンダとして現れました。So here's some glorification of Lord Brahma. Okay, help us meditate, our Lord Balaram, help us meditate on Balaram. Rama, Rama. ここではバララーマはそのラーマのことです。Bhuvo Bara Bhattaraya Bhagavan Bhutta Bhavanaha Avatirno Nijamshena Punya Shravana Kirtanaha. It sounds good. Lord Baladev is the Supreme Personality of Godhead. One who hears and chants about him is purified, because he is always the well-wisher of all living entities. He has descended with all his paraphernalia to purify the entire world and lessen its burden. 主バラデーバは思考人格心である。主について耳を傾け、そんなを唱える者は浄化される。主は常に生きとし生ける者の幸福を願うお方であり、全世界を浄化して、その重荷を減らすためのあらゆるものを携えて降りてこられた。Punya Shravana Kirtanam is in this verse. That's also in another verse in the first canto. プニャパシラバナキルタナンていうのは、それは一巻のところに書いてある説です。Anybody know that verse? 誰か知ってますかこの説。プニャシラバナキルタナン。Shinvata Swakata Krishna Punya Shravana Kirtana Vidyanvat Sto Yabhidani Vidunoti Suritsatam. That simply by chanting and hearing the glories of the Lord, all the knots in the heart are removed and cut to pieces, and then one can directly approach Krishna. ただ唱え聞くことによってハートの汚れを浄化する。で、クリシュナに直接アプローチできる。You have the book, it's the second chapter, verse 17 of the Srimad Bhagavatam, first canto. 一巻2の17。Shinvata Swakata Krishna Punya Shravana Kirtana Ridyantaksto Yabhidani Vidunoti Surit Satam. Shri Krishna, the Supreme Personality of Godhead, who is a Paramatma in everyone's heart, and the benefactor of the truthful devotee, cleanses desire for material enjoyment from the heart of the devotee who has developed the urge to hear his message, which are pious when properly heard and chanted. 主様からこうした指図を受けて、カクドミーは礼を捧げ、住居へと戻っていった。そこで彼が目にしたのは、兄弟や親族から見せられた空っぽの住居だった。彼らは役者のような高い生命体を恐れたため、あらゆる方角に住んでいた。So that's a key verse, because that's the whole essence of this Lord Chaitanya's movement, is hearing and chanting the glories of the Lord. これはキーバースって日本語わかんない。大事な説です。これはとてもこれはエッセンスで、チャイタニアの教えの根幹になるのは聞いたり唱えたりすること。And in this verse, Lord Brahma is saying the same thing, that anyone who hears and chants about Balaram gets so much benefit. Completely これ pious. は同じように、ブラマが同じように、この誰もがバララーマの名前を唱えれば、偉大なる恩恵が得られると言っています。
We get purified just by hearing and chanting about Krishna or Balaram or Nityananda, Lord Chaitanya, any of the incarnations, any devotees. まあ、これは純粋なになるチャンティングすることによって、それはクリシュナ・バララーマ、ニッチャーナンダ、クリシュ・チャイタニャを、またはその化身たち、またはその献身者をのことを唱えることで純粋になる。Okay, there's more. No purport. It yadishto vivandajam nipaswaparam agata tak tvam punya jana trasad rarti bir dik. Having received this order from Lord Brahma, Kakudmi offered obeisances and returned to his own residence. Then he saw that his residence was vacant, having been abandoned by his brothers and other relatives who were living in all directions because of fear of such higher living beings as the yakshas. さっき読んだった。ごめんなさい。シュブラフマからこうした指図を受けて、カブトミは礼を捧げ、住居へと戻っていった。そこで彼が目にしたのは、兄弟や親族から見捨てられた空っぽの住居だった。彼らは役者のような高い生命体を恐れたため、あらゆる方角に住んでいた。Satam datva vanadyad yamgrim balaya balas shaline vadar yakyam gato raja taptum narayana shramam. Thereafter, the king gave his most beautiful daughter in charity to the supremely powerful Baladev, and then retired from worldly life and went to Badri Ashram to please Narayana. その後、王は最も美しい娘を最高に強力なバラデーバに施し、清欲な生活を説いてナラヤナを喜ばせるため、バタリカーシュラマへ行った。That's the end of the chapter. この章の終わりです。And it said that, he came and Balaram, this girl was from such a yuga, so she was big, much bigger. まあ、バララマに差し出したサッチャー、この娘はサッチャー時代の人ですから、大きな体をしています。So Balaram put his club on her head and made her down to Kali Yuga size, or Dwarpa Yuga size. Made her smaller enough. まあ、バララマはmade small already. Yeah, she's much bigger body from such a yuga. So Balaram had to make her down to the right size. それでバララマはその娘が大きすぎたので、ちょうどいいサイズに変えました。So that's Revati, the wife of Balaram we hear about. バララマの妻がレバティです。Although, Bhagavatam, Balaram is a servant of Krishna. He didn't, there's not so much about Balaram like there is about Krishna. There's sometimes. バララマはクリシュナの奉仕者で、But then this Revati, then she became Janavid Mata, the wife of Lord Nityananda also. でレバティがまた名前を変えて、ニッチャナンダの妻となって現れました。So she's not some ordinary person, she's some special spiritual living entity to marry Lord Balaram. まあ普通の人じゃないですね。バララマと結婚したぐらいですから。Even though when she was a princess and her father went all the way to Lord Brahma to find a husband, that's also very amazing. 同じように彼女は王女で、お父さんがバララマに捧げた。だからまあ普通ではない。ストーリーから見ても。Because now nobody can, hardly go to another country. But
right? あなたと Now people are restricted. You can't even travel to another country. What to speak of other planets? What to speak of Brahmaloka, topmost planet? 今どっかに旅行すればそれだけでもいろいろ違いがあるわけですが、惑星が違ったらもうどれほど違うでしょうか。Brahmaloka is also called Satyaloka. It's above the modes バ of ラマローカ nature. はサチャローカといって、この三様式を超えている世界です。There's no birth, death, disease, and old age and disease there. 少量病死とかない世界。Prabhupada said sometimes it's called the planet of the Messiah. The souls who have achieved to live on Brahmaloka, they come down in the material world to preach and to help people. プラパーダは言ってますが、ブラマローカに達した魂たちがプリチングのためにまた下の世界に降りていくことが。But they don't have to. They don't grow old and die. And at the end of the universe, they all go back to the spiritual world. しかし、降りる必要はないわけです。別にそれは強制されていくわけではない。そして、その生涯が終われば精神世界に帰ることができる。If you can be a pure brahmachari for 100 lifetimes, you can become Lord Brahma. ブラマチャリ100回やればブラマロカに行く。ブラマになる。ブラマロカ。That's how you can become Lord Brahma. That's one way to ブラマに become. なる。ブラマになるんだそうです。There's one religion where they don't know exactly the name Lord Brahma, but their idea is you can become the master of a universe. So they're trying to become Lord Brahma. I don't think they will. ある信仰団体ではブラマのことについては詳しく知らないんですが、その宗教現象かな。そこのゴールはその宇宙の主人になるということがゴールになっている。But we're not after that. That, we want to serve Krishna. Brahma is a servant of Krishna also, but in a different way. 我々はちょっとそれは違うわけですが、我々は、クリシュナの奉仕者になる。But even Lord Brahma, he wants to, become grass in Vrindavan also. So ブラマ自身もブリンダーバンの草になりたいと望んでいる。And after Lord Brahma had made that offense of stealing the calves and the cowherd boys, and he told Krishna, I know your next life, your next appearance will be as Lord Chaitanya. ブラマのビシュナブックのストーリーでは、クリシュナに侮辱を犯して、牛飼いと牛を盗んじゃった時の話ですけど、その時の話で、後になって、クリシュナのことを、ブラマは次のあなたの誕生はチャイタニアとして現れるというふうにお話をしたそうです。So he was lamenting that as Lord Brahma, he became proud, because he's so powerful and influential. ブラマは、今のストーリーは、とても力強い、神々なので、高慢になってしまった。So he asked if he could have a very humble birth. そういうことで反省して、どうか謙虚になれる、生まれても謙虚になれますようにとお祈りした。In Lord Chaitanya's pastimes, they became Haridas Thakur. それで次のせいで、チャイタニアの遊戯の中でハリダスタクルとしてブラマは生まれました。So, although he was highly respected by the Brahmanas and the real Brahmins and the devotees, he was considered low-born by the common people because born in a Muslim family. ブラマはそのように、デボティなんですが、低い生まれ、つまりイスラム教に生まれたわけです。So, Bohan Kai, but we want to remember all the Krishna conscious things we did in this last year and forget all the nonsense and try, of course, every day is a new year,
every day we want to try to do better and serve Krishna better. And まあ私たちはこれらを思い出して、毎日が新しい年だと。で次の年になればもっと良くなると考えるわけ。devotee saw Prabhupada praying one time. 編集者はプラパダにお祈りしました。And he asked Prabhupada, how, what do you pray for? How are you praying? 研修者はプラパダに尋ねました。どのようにあなたはお祈りしているのですか？ And Prabhupada said, I'm praying that I won't fall down. プラパダは答えました。私が祈っているのはどうか私をフォールダウンし And ない the ように。 devotee said, Prabhupada, you're a pure devotee. You can't fall down. で、研修者は聞いたわけです。あなたは純粋な研修者ですから、落ちることは可能性はないじゃないですか。Prabhupada said, that's because I'm praying that I won't fall down. まあ、プラパダ言いました。私はお祈りしてるから落ちないんだよ。So that's extreme humility, but it's teaching us also. We should. まあ、これは究極の謙虚さであり、我々のへの教えです。Humility is what attracts Krishna. That's all he's looking for. 謙虚さというのはクリシュナを魅了させます。Trinadapi suni trinaturapi sushna. Amani naina amanadena kirtaniya sadahari. We hear that again and again because it's so important. One 何回 should も chant in a humble state of mind. And 何回もこのチャイタニアの宿舎したかをトゥルナダピを我々は唱えるわけです。心を調教する。if we're completely humble, then we'll completely depend on Krishna and know that I'm not the doer. And then maybe wonderful things, like Prabhupada did things that are so wonderful and miraculous because he depended on Krishna fully. まあ、謙虚性であるという意味は、クリシュナに委ねているということです。で、自分がそういう、つまり自分が後遺者でないということを理解していると。で、そういう理解の仕方でシラ・プラパダは驚くべき活動を、結果を出したわけ。But whatever we have, we use it for Krishna. まあ、いずれにしても我々は持っているものを全部クリシュナのために使う。Someone may have a lot of money, someone may have nothing, but whatever they have, they offer to Krishna and Krishna is happy. まあ、ある人はお金持ちでお金捧げる。ある人はお金あまりない、ほとんどない。でも、あるもので、それを捧げればクリシュナは喜びます。Krishna sees what we don't give to him. クリシュナが見ているのは我々が捧げないものです。He knows what we're keeping, He knows what we're not giving. 彼は知っているわけですね。自分が捧げようとしないもの、捧げたくないと思っているものをクリシュナはよく知っています。So the thing is to give everything like Bali Maharaj did. すべてを捧げる。それはバリマハラージがそうです。Give everything. すべてを Even 捧 when げ he る。 had nothing, he gave himself, he gave his body. 何も捧げるものはなければ体を捧げる。So we want to give body, mind, and soul. Use everything for Krishna's service. Everything for spreading the glories of the holy name. まあ、我々は体、心、魂を捧げると。そして、それを聖なる皆を広めるために使う。So I heard that many of you are doing that, all of you now, this December time, distributing books, kirtan online. 本配りの12月ということで、皆さんやって、オンラインのキルタンをやってらっしゃる。People like very much. まあ、人々はとても好んでいるわけです。So thank you all for coming. I see it's a big party, and tomorrow is お集まりいただいてありがとうございます。Shogatsu. Well, Shogatsu, so everybody continue giving gifts of books to people. まあ、give them the holy name or give them 名前とか聖なる皆や本をあげることを続けてやってください。give them prasadam mochi. mochi prasadam. I don't know if Krishna likes mochi, but みんな餅が好きです。
He's very merciful. He'll accept. とても慈悲深くので人々は受け入れる。One time, Krishna Shakti, he was on traveling Sankirtan. He was making khichdi with mochi rice. クリシン・シャクティ・プラブがもち米でキチュリを作っていたことがあります。You can ask Kirtan Prabhu what that was like. キュータンプラブに聞いてみてください。It's not what mochi rice is for. Anyway, give people Krishna in whatever way you can. So, holy name. どこにいたとしても何をしていたとしても聖なる皆と本を提供すること。Pictures, sadham, and somehow or other give Krishna. 何とかしてプラサーダでもクリシナ、なんとかかんとか渡す。Bring them to the temple so they can hear the kirtan. お寺に連れてくればキルタンを聞くことができる。To meet the devotees, you can see the Govinda. ダダゴビンダをダルシャンできる。Okay, so thank you. ありがとうございます。Sweeney, Sachidananda, Goto-san, Krishna Avatar, Goto-mut, Yukari Takahashi. Shinobu-san, Ujjwala Gopi Kijai. Such beautiful clothes Ujjwala Gopi makes. Nighttime. 藤原ボコピーさんの着替えはとても素晴らしい、美しいとです。Everybody has to come to Mangal Artik sometimes because it's so ecstatic to see that. 朝の儀式に出るととても、至福に満ちています。To see the Lord early in the morning, such nice clothes. 朝早くからそういう素晴らしい服を着た死を見ることは素晴らしい。Okay, so really good. See, Kairaba, she's very active on Instagram. She has. カイラバさん、インスタグラムってなんだわからないけど、それやってらっしゃる。And she's got something Osaka and Okinawa something, and she's got Kairaba Kirtan, and what else? 大阪とか沖縄でカイラバキルタンをやってらっしゃる。You should teach everyone else. どんな人でも彼女は教えています。All right. Any questions or comments today? Radha Leela Kijai. Also Okinawa. なんか質問とかコメントをどうぞ。いや、King offering Tori. あれ Yuri あれ Tori. クシナ Yeah. Shigeru. Oh, Yoshie Murata 2 times. So amazing kirtan at Jamuna's house, and she has a trumpet player now and a bass player. トランペットプレイヤー Really? ヤムナマタジはトランペットを本当 Yeah, a lot of people really got a lot of. たくさんの人がキルタンに参加している。One devotee said, really good musicians in Japan, especially that trumpet player. ある人がいましたが、日本ではトランペットプレイヤーの素晴らしいプレイヤーがいると。But Yuki needs a microphone in the accordion because you can't hear it. With all the other, because she was standing behind the bass and next to the trumpet, couldn't hear the accordion. You have to put a microphone. Pickup, like electric guitar, you have to put a pickup in the accordion so it comes through. All right, any comments or questions? 質問とかどうぞ。I have a question, and I'm not sure a story that the king is offering his daughter
sometimes in the Krishna books describing also and some sadhu giving daughter. So because generally our modern age is tuning a wife, husband see, men see women, okay, accept or not accept. But this story is mostly if king offering a daughter, so sadhu or some devotee accept immediately. This is amazing for me. This is my mention. ここでは王女を王様が捧げたという流れがちょっと読めないんですけど、それは普通は相手を見極めて、この人だったらっていうことで、受け入れると、男性と女性、それが現代社会ですけど、ここでは王様が自分の娘を聖者とか献身者に捧げると、すぐにそれを受け入れてっていうところがとても驚きました。Yeah, the king has to find a qualified man for the daughter. So usually they make that swayambara. 王様は自分の娘を資格のある男性に嫁がせなければならないわけです。Like Sita, the bow, and see if he could string the bow. And for Draupadi, they had that very difficult target to hit. And test the man, that the man is really qualified. シータとドラパティのストーリーで、そのテストがあるわけです。そのテストに合格するということが結婚する条件になる。Because to marry a princess is very desirable. The king gives like unlimited gifts and presents, and then they're married into the royal family, and their son will become the king, and so. そのプリンセス・女王は、もう無限の富とかロイヤルってなんですかね。そういう素晴らしいものを欲しがるわけです。王女様は。And Krishna's first wives, there was a heavy contest he had to do, fighting 7 bulls or many, many different contests. クリシュナの奥さんになるために、ちょっと待って。奥さんどちら？コンテストがあって、それに合格したら結婚できる。で、クリシュナの妻になった人はそのコンテストに合格した。So it's a great honor. And so this king evidently couldn't find anybody on earth, so he went to ask Lord Brahma to find him a husband. 宇宙中王様は探したんですが、娘の向こう。でも探せなかったので、ブラーマに聞いて、その資格ある人を見つけた。嫁がせた。Now it's different. Yeah, like a Rakshasa marriage, right? Yeah, Sudra marriage. And in Japan, it wasn't so long ago that the parents would arrange marriages. In Japan? Yeah, in Japan, that was a standard not so long ago. That 日本でもそのようなベーディックなものがスタンダードであった時代があった。The family would arrange, they would ask the parents of the girl, 家族で my son marry your daughter. Now everybody wants to choose their own. アレンジをしてあげて結婚したわけです。Yeah, my Oba-san is marriage time is the first time marriage day, the meeting of husband. I don't know. Some of the devotees remember Mr. Gupta. Right. Yeah. Right? Tapaswini? はい、処理。グプタさんっていうインドの人がね、昔いたんですね。When he was only like 16 years old or something. Daughter? その娘が16歳ぐらいだった。His grandfather was dying. おじいさんは亡くなりました。And the grandfather called him and he said, I want you to be married before I die. おじいさんは私が死ぬ前に
娘の結婚を見たい。And he had the name of two different girls, and he said, "You choose one and you marry." で、He never met them. 2つの種類、2人の人の娘がいて、そのどっちの名前、どっちの人がいいか、それを選んでくださいと。自分の息子に言ったんですかね。孫か。He said he just wanted to please his grandfather, so he chose one and married her. おじいさんの望みに応じて、その相手を決めたと。It's not like that anymore. まあ、それが判断基準になって、それ以外はなかった。But in those days, many people, they never met the person they marry until the wedding. まあ、昔は決して結婚するまで相手を見ることがなかった。Or they'd arrange when they're very, very young, and then they get to know each other for a long time before they're really married. とても若い時から結婚相手が決められて、そういうふうなアレンジがあった。Now in India, they have what they call love marriage. まあ、インドでは今ではラブ結婚、愛の結婚。Then they also have many divorce. それで離婚が多くなって、たくさん離婚してる。In the arranged marriages by the parents, it's less divorce. で、両親が、計らって結婚をさせると、離婚の確率はとても少ない。In love marriage is lust marriage. And when lust can turn to anger very easily. まあ、恋愛結婚は、恋愛結婚っていうのかな。それは情欲ですから、情欲がで結婚すると怒りが生じます。So we have to be careful. 我々は気をつけないといけない。Okay. Any other question? 他にどうぞ。John? Happy New Year, we say in America. Omedetou gozaimasu. Right? Yeah. まだ American New Year is really stupid. I never liked it. アメリカの新年はバカバカしくて私は嫌いです。Just get drunk, until midnight. まあ、酒飲むと。これだけです。Then the next day, everybody's wiped out and they watch football games on television all day. で、次の日にフットボールゲームのテレビを没頭する。I never liked it. 私はそれは決して好きではなかった。But there's many New Years. The Chinese New Year is in February, and Diwali is New Year for Indians, and Gaur Purnima is in India for Gaudiya Vaishnavas, and many New Years. まあ、新年というのは中国では2月、ゴーディアバイシュナバはチャイタニアの誕生日。There's a Buddhist New Year, and ブッダの新しい年。many, every新年はいっぱい。 culture has different views. But we should think every day is a new year. How am I going to do better than yesterday? まあ、我々は毎日が新しい年だと、まあ、もっと素晴らしくなると考える。Every day pray to Krishna, let me do better tomorrow. When we wake up, we should pray, let me really do good today. Chant the holy 今日 name. よりも明日よりも過ぎとで、お祈りをして、もっと素晴らしい日になっていく。All right, so Atsumasabeta Nikinshin Shini. Ikui, you never say anything. 郁恵さん、いますか？ Are you okay? Say hey. あ、 All こ right. れも、おはようございます。 Samui desu ka? 寒いです。は寒い。 Uchi no heater nai? No heater? ノーヒーター。 Saves money. All right. Okay, thank you very much. Then, if everybody's satisfied. So Friday and Saturday, we won't have any class and everybody's going to be with us, is it? 土曜日またクラスをします。ないです。ない？土曜日、明日の夜と土曜日の朝のクラスはお休みです。
And many people come to the temple, and tomorrow, that for the Nepali people, it's their only day they don't work or something, so they come many people. まあ、たくさん、明後日でね、ニューイヤー。Day after tomorrow, ニューイヤー。明日あ、そう。朝のバガバタムはあるんですか？あります、あります。 Tomorrow, right? いや、バガバタムはある。 Today it's Sanjuichi. バゴタムやりますね、朝。今日はSanjuichi. Alright. I mistake. すみません。 Yeah. It doesn't matter. So で、なんかネパールの人とかたくさん来るでしょう。 it's just a name. Different cultures give different names to the same day, different numbers, different years. Okay. Okay. Atsuma Sabetina Kinshin Shania Gore. あれ、 Hare Krishna. Sabetina Gore. And we had a very auspicious end of the year with 2 new initiations. まあ、年の最後に2つの入門がありました。 It's not like Russia or something where hundreds get initiated at the same time, but we're hoping the next year will be more and more everybody root more. まあ、ロシアのように100人に一遍でとかそういうものではなかったですけど、まあ、我々はまあ次の年ももっとそういう機会を持ちたい。 Every country is different. Jayapataka Maharaj, the last time he was in Bangladesh, he initiated Sen Hapyakunin one time. まあ、国によって違いますが、ジャイパタカスワミはバングラデシュで1800人を一度に入門させました。 And that's just the beginning there. There's so many. But we're hoping more and more will get serious. You're all coming to class every day, chanting. So. まあ、私たちはもっと真剣になってほしいと。で、クラスとかチャンティングをみんなでもっと増やしていく。 Okay, everybody unmute. 皆さん、ミュートを止めてください。 And Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Rama, Hare Hare. Okay, keep chanting all night, all day. Haribol. Best way to end the year and the best way to start the year is by kirtan. まあ、昼よりずっと唱えてください。そして、年の初めにキルタンをしましょ It's like every day. We start by chanting, we end by chanting. う。まあ、毎日唱えて始まって唱えて終わる。 Okay, thank you very much. Thank you very much. 今年ありがとうございました。 Thank you very much. シュリアカビチャンダルマラブキー。Jai.